unang tugon ng pamayanan. Maligayang pakikinig! Gin-aaghat ko kamo nga magkaurusa kita pamati hini nga programa, Pamalandong. Usa ka programa nga nagpupukaw, nga nag-aaghat ha aton han pagpamalandong han mga pulong han Dios, mga pulong nga naghahatag ha aton hin kinabuhi ngan paglaom. Mga pulong han Dios nga naghahatag hin kalamrag ngan kasulbaran han aton mga problema. Awit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng bangon gusamo. Paggising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo. Naghihintay ng bangon gusamo. Maupay nga aga, mga kasangkayan. Salamat han Dios. Bag-o na liwat nga adlaw, bag-o nga kusog, bag-o nga kinabuhi nga ginhatag han Dios san kada usa. Gising-gising na bug-os Sinirangan Visayas, Rehiyon 8. Gising na Pilipinas. Ay, grabe't baha. Uy. Buligan ta pag-ampo. Kumusta kayo diyan sa Metro Manila, lalo na sa Marikina? Grabe yung tulay diyan. Nakakatakot, ano? Kagabi, samtang nanonood ako diyan sa northern part of Luzon na talagang nakaranas sila. Hindi man ang bagyo ang malakas, kundi yung hangin habagat. Talagang hinagupit po sila ng mga malakas na alon at hangin at tubig. Kanselado ang halos ang dami at lahat ng mga flight kahapon at the other day pa. Salamat nga, nakatawid pa ako from Cebu noong Tuesday. At akala ko napakaalon kasi nung tumawid ako from the island, grabe, ang lakas, ang kusog, induro, it balod. And praise God. Salamat sa Panginoon sa kanyang proteksyon. And grabe ang mga nahirapang mga kapatid natin diyan sa Metro Manila, lalo na sa Central Luzon at saka sa northern part of Luzon. At sana'y ingat-ingat po kayo. Yung ating mga kaibigang na-stranded diyan sa iba-ibang mga pantalan, ingat po kayo, di ba? Kasi medyo mahirap kahit mag-eroplano ay yung kaibigan ko, eh, suspindido yung flight niya going to Palapag. So, ingat-ingat kita, sangkay. Dinhi ha Region 8, medyo madarumdum la it panahon. Oo. Pero didto ha iba nga mga lugar, and naging super typhoon na, tikadto ha Taiwan, tikadto kuno ha China. Oo, na, ayaw gad kay may-ada nasiring, ala, didto ha China kuno para ayaw gad, maging bitter man liwat kita. Ay kita padara ito nga mga balita nga nag-iisugod nga mga China nga aton kuanon it mga Chinese kay damo ba it mga sangkay naton nga mga Chinese dinhi ha Pinas, di ba? Nga damo gihap it Kristohanon didto ha China. So, ayaw naton i-generalize. Ay, ampo gihap kita nga proteksyonan gihap hira han Ginoo, di ba? Problema man gud aton pag-abot han mga balita kay pagsiring nga, pareha man la ito. Masiring an taga-Pilipinas, mga hugador. Oh, kaya kung hira liwat paistoryahon kay apil kita top 10 nga pinakasugarol hinduro ha bug-os nga kalibutan. Oh, gitawag kita nga gambling nation, one of the top 10 gambling nation of the world. Imagine ka ito. So, tawag ha tawo ha aton han iba nga lugar, "Pinoy ka, hugador ka." Oh, may pareha. Ayaw la general kay diri man liwat kita ngatanan sugad. Oh, tapos magva-viral pa iton ano nga, Dida ha Pilipinas, and kuan, kay nagba-viral nga mga suplado. Oo, kay tungod la nanabo han usa ka tawo didto ha Cebu, ha Ayala Mall, ha kita na ngatanan. Ayaw, diri man kita ngatanan sugad. O, di ba? Ayaw. O, pareho man ito apelyido. Pag apelyido, ano it imo apelyido? Candole, diri ito. Ayaw, ayaw ubusa ngatanan kay, o, diri man ngatanan sugad. O, di ba? Oo. So, kun ha usa ka puno, may-ada man siguro mga uloron nga bunga, diri nga, makapili ka la gihap, may-ada la gihapon. So, asya it aton itanom. Di ba, sangkay? So, amo gihap ini. Yana nga panahon nga aton gihimangrawan kay anhi kita nga makilala naton it tinuod kay anhi na kita han damo nga mga pagturun-an nga nagkadurudilain la. So, imagine ka, diri la an aton imahe ha bug-os nga Pilipinas. Sa una, an identity han Pilipinas, basta Pilipino, kawatan. O, imagine ka ito. O, may kamatuoran man liwat danay, may bagan totoo, pero diri gad man kamatuoran. O, okay. Labi na ha una, an 1980s, makadto ka ha Cebu, ayaw gud pagsul-ot hin mga bulawang kay sigurado mawaragan, snatcher, hold-upper, pagkadto liwat nimo ha Manila, o pag masiring nga Tondo, makaharadlok. Yana, diri man. O, so, amo ito. Usa sa mga bagay. Yana liwat nga panahon, tungod kay nagtututdo kita it pulong han Ginoo, ngatanan liwat masiring, basta't Biblia, waray ito. Pero hinumduman naton, sangkay, dinhi naton dapat kilalhon. Paano naton makilala an diri matadong, ngan diri tama, ngan mga buwaon, ngan mga, siring pa, mga false, diri ungod nga mga magturutdo, ngan propeta, or mga pastor, or leader, ha simbahan man, ha relihiyon? Paano naton mabaroan? Kinahanglan mabaro kita it kamatuoran. O, di ba? Kay an aton adman, para nga madali mo makilala ang peke or the fake or false is dapat mabaro ka han kamatuoran. Diri la ha totoo, kundi kamatuoran. Kay siring ko na, utrohon ko, diri la pwedeng siring ka la nga amo ini tinuod. Oo. Ako, diri ako makiglaris hito nga amo ito tinuod, pero may-ada pa kamatuoran. An akon ginbibiling it kamatuoran. Oo, kay kun imo ako istoryahan, tapos pag-istorya nimo diri asya, masiring ko, "Aw, tinuod ito," pero diri ito kamatuoran. Di ba? Magkaiba. Kasi true and truth is magkaiba talaga. Ay, although, siring pa, relatives la ito ira. Magkakuan la ito. Pero dinhi, naton gipamalandungan, paano naton mabaroan an mga mali nga mga pagturun-an pinaagi ha pagkahibaro ha kamatuoran? Amo dinhi, basahon anay naton otro. An aton gipamalandungan kakulop, kay maupay ini. Oo. Ipadayon ta ini. Siguro, hantod pa ini sunod semana. Actually, this is part of my message sa church. Is siguro become a series. And gikinahanglan naton. I'll be preaching this coming Sunday about going beyond all limits. So, kay amo ito series sa church. Going beyond all limits. Knowing the truth. Ayan. Gikinahanglan naton ito kamatuoran kay amo ini yana nga mga panahon. And even kagab-i sa message, salamat sa message ni Pastor Harvey. Yan, dapat maintindihan naton ini nga mga haka-haka. O, actually, haka-haka man gud la ini tawo. Iton sobra danay kabaltok it tawo nga kahuna niya, hiya na iton makarit gud nga mag-interpret ha Biblia. Pero diri ngatanan sangkay nga dapat sugad kita. O baga-baga man gihap ito ha aton. Pag may-ada ka na, mo siya nga, sus, ito hira, waray ito akon, kuan, talento, mas karit ako. Agoy, Ginoo, pasayloa kami. Ayaw gad. Kay may-ada pa mas karit ha aton. Okay. Matthew chapter 7, verse 21. Marami ang tumatawag sa akin, Panginoon. Marami talaga, no? Damo, damuan. Oo. Panginoon, siring nila. Pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. Marami ang magsasabi sa akin ng araw ng paghukom, "Panginoon, hindi ba't sa ngalan niyo ay nagpapahayag kami ng iyong salita, nagpapalayas ng masamang espiritu at gumawa ng maraming himala?" Ngunit, sabi dito, ngunit sasabihin ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama." Imo makita dinhi nga siguro halos ngatanan na nga kamatuoran nga makikita nimo nga damo hin mga tawo, diri la nagwawali, diri la nagsasampit, kundi makita nimo nga may-ada nira mga ginbubuhat nga gingamit ang pulong ha Ginoo, gingamit ang ebanghelyo, or gingamit ang Biblia. Kasi masiring ngani kita han ebanghelyo, naghimangraw ito han, masiring ngani kita han the good news, there is Jesus nga nagpakatawo, nagahimangraw ito han kinabuhi, an pagkatawo ni Jesus, ngan iya kinabuhi, ngan an iya kamatayon ha krus, ngan an iya pagkabanhaw, ngan an iya pagkayab ngadto ha langit, pagbalik ngadto ha langit. Amo ito an kompleto nga maupay nga balita, an ebanghelyo nga iwali. O, amo ito sinisiring ako nga ang tinuod nga nagasugot kan Cristo, dinhi nakabuo. Amo ini an usa sa mga pinakabug-os nga dapat nimo maintindihan. Kon ini nga tawo natuo hiya nga hi Cristo natawo dinhi ha tuna, nagpakatawo ha tuna, nagkinabuhi dinhi ha tuna. So, tungod kay natuo ka nga nagkinabuhi hi Cristo, may-ada mga milagro. Di ba? Kon ano an ginbuhat ni Jesus dinhi, nagawali hiya mahitungod han kataluwasan. Nagawali hiya han pagpasaylo han sala. Nagawali liwat hiya mahitungod han pagpatadong pinaagi ha ginbuhat ha krus. Nga ginkinahanglan an pagtuo. Nagatutdo liwat hi Ginoong Jesus nga pinaagi han mga pulong, kita nahimo nga putli kon aton ito pamatian. Nga natuo kita nga hi Cristo ginraysang ha krus. Nga diri la ginraysang, namatay, ginlubong. Pero natuo gihap kita nga nabanhaw hiya. Diri la kay kutob la didto an lubnganan, diri la kutob nga giraysang, kundi nabanhaw, ngan diri la kutob nga nabanhaw, mikayab hiya ngadto ha langit, ngan didto kaupod niya an iya Amay ngadto ha langit, ngan mabalik hiya ngani pagkuha han iya mga pinili. Amo ito, kompleto nga pagwali han kamatuoran, han pagtutdo, han ebanghelyo, han maupay nga sumat, han pulong ha Ginoo. Gawas hito sangkay, waray. So, mabaroan nimo, paano naton ini? Kay dinhi, damo na, nasiring man dinhi, damo nagwawali. Masiring pa gud, nasiring hi Ginoong Jesus, masiring hira ha akon han panahon paghukom, "Ginoo, nagwali kami han imo mga pulong, han imo ngaran." Oh. Damo yana it naggamit it ngaran ha Ginoo. Oh. Bisan ngani it mga kaaway nga an grupo ni Satanas nagamit gihap hin Jesus. Oo. Kay bisan ha bulangan may-ada gihap Jesus. Dili ra hi Jesucristo. O, di ba? Kay kung imo tinuod nga nagawali ka, Filipos Kapitulo 2, ang tanan tuhod maluhod. Ngan ang tanan nga dila magasugid nga hi Cristo Jesus Dios. So, dapat amo ito makita ngan mabaroan han aton kinabuhi. Naluhod kay sidngon nagpaubos, nasimba, kinikilala, kinakarawat mo nga ikaw diri na ha imo kalugaringon, kundi an imo kinabuhi ada ha Ginoo. O ano pa it siring dinhi? Ini nga mga tawo, naghihimo hin mga milagro. Ay, kay bisan mga anting-antingan, naghihimo hin milagro. Bisan ngani Antikristo, pag-abot in the Book of Revelation, naghihimo gihap hin mga milagro. Oo. Tapos may-ada masiring nga, "Ako la it gamhanan." Napeligro ito. Naghimo kami hin milagro, nagpalayas kami hin mga demonyo. Ay. Diri ito garantiya sangkay. Di ba? Kay an garantiya nasiring an Ginoo, kundi adto la an nagabuhat han kaburut-on han akon Amay. So, paano naton mabaroan ini? Kinahanglan mabaro kita hit kamatuoran. Paano? Pinaagi hit pulong han Ginoo. Adi, may basahon ako ha iyo. An pulong han Dios, amo it aton gikinahanglan. Dida ha Psalms, dida la anay kita. Ngan halaba ini, buwas himangrawan ta gihapon kon ano an pulong han Ginoo. Ha Psalms 119, makita nimo dida, grabe. Iton pagtutdo ha aton nga an pulong han Ginoo talaga putli. Ngan amo ini it kamatuoran. Kon mabaro ka han pulong han Ginoo, sangkay, bisan anhon pag-istorya ha imo han mali nga mga pagturun-an, diri ka mawawaring ngan diri ka madadara kay ano? An pulong han Ginoo kamatuoran. Okay? So, imong makita dinhi ha Psalms 119:160. Oh, maupay ini. Psalms 119, verse 160. Oh, harayo gud man nga bersikulo, ano? Kay ang Psalms is may-ada 150 chapters. Ngan ini nga 119 chapter, ining Psalms 119, halaba ini, hinduro, kay 174 verses ini, 76 verses. So, adi anay kita 160, o, nga verse aton pamalandungan. And nasiring didi, nawara it akon Tagalog nga version. Nasiring didi, "Your word are totally reliable. All your just regulation endure." Wow. And waray ko makita ha Tagalog an akon version. Bagan diri hiya na nakagat. "Totoo ang lahat ng iyong salita at ang iyong mga utos ay makatuwiran magpakailanman." Wow. Makita mo, the truth is the word of God. So, paano mo makilala? Amo, una, ang basihan naton is the word of God. Pulong han Ginoo, sangkay, waray gud iba. Kon ikaw maaram han pulong han Ginoo, kada adlaw namalandong ka han pulong han Dios, wow! Bisan hin-o nga mga mali nga magtutdo ha imo. Oo. Pareho man iton may-ada ka bado nga original. O, di ba? Ayaw pag-aram hiton mga piki. Kay damo man mga tawo, an gin-adman, puro mga piki. O, adman nira iton mga mali. Ayaw iton mali. Admi an kamatuoran, kay hadida nga aada ka han kamatuoran, madali mo na makilala an mali. Di ba? Kasi amo man ito. Gitawag ito hiya ha, kuan nga reverse psychology. Kay diri kay ang mali asya it imo adman, diri kay an mga magraot. Kay kita, mga tawo kita nga matadong. So, kon tawo kita nga matadong, it at adman an pagkamatadong. Nano ba lugod nga matadong kita nga tawo, nagkinabuhi kita uyon han kaburut-on han Ginoo, it aton gin-adman puro man mali. Ayaw, pabay-i it mga tawo nga nagkinabuhi han kamalian, han mag-aram han mali. Di ba? Kasi, pag maaram ka han sagot, sigurado ka, diri asya, di ba? Sa pag-eskwela, amo man gihapon ito. O, mag-e-exam ka, tapos may-ada, or ha mathematics, may-ada solving problem. May-ada gipapa-solve ha imo nga sinisiring nga mathematics, ano, sa division. Pag maaram ka han sagot, masiring ka, "Diri it asya." Pero kon mali it imo adman, sigurado di ka maka-identify kon ano an tama. Di ba, sangkay? Yana nga panahon, amo gihap ito. Ayaw pag-admi hin mali, basaha it pulong han Ginoo, kay an pulong han Dios amo an kamatuoran. Ngan dida magsunod na kita, kay an ikaduha nga kamatuoran, an Dios nga aton gialagaran, kamatuoran. So, dinhi na naton ibase. Kasi, an mga tawo, masiring, "Ah, tuod ka man ito, sinurat la ito it pulong." So, dinhi naton ibase an aton pag-aram, ngan pagkilala, ngan pagsugot ha Ginoo, kay an mga pulong han Dios putli ngan buhi ini, sangkay. So, kumusta ka yana nga adlaw? Ini ba nga imo ginkinabuhian? Ini ba nga imo pagpangalagad? Ada ka ba ha kamatuoran? Kay imo ginbase pinaagi han pulong han Dios or pinaagi la han mga pagturun-an han tawo? Bago kami magpadayon, may-ada kami usa ka awit para ha imo. Naalala ko pa nang siya'y tinanggap paglago kay Kristo. No? Dapat matubo kita dida ha aton kahibaro han pag-alagad ha Ginoo. O, di ba? And paano kita mabaro han mga mali? Kinahanglan mabaro kita han kamatuoran. Ngan ano an kamatuoran? Siyahan, pulong han Ginoo, amo an kamatuoran. And dinhi in Psalms 19. Kanina, Psalms 119. Pwede ako basahon bago kita mag-ampo. Psalms 19. Ngan buwas, padayonon ta pa ini. An pulong han Ginoo amo it kamatuoran nga siya it aton gikinahanglan. Makadto liwat kita ha New Testament. Psalms 19, verse 7 to 8, nasiring, "Ang salita ng Panginoon ay walang kamalian." Oh. "Ito'y nagbibigay sa atin ng bagong kalakasan." Oh, pagkaupay. "Ang mga turo ng Panginoon ay mapagkatiwalaan at nagbibigay karunungan sa mga walang kaalaman. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay tama at sa puso'y nagbibigay kagalakan. Ang mga utos ng Panginoon ay malinaw at nagbibigay liwanag sa kaisipan." Wow. Kita, ha? Gusto ka nga an imo kasingkasing mapuno han kalipay? Basa it pulong han Ginoo. Gusto ka maging manggiaramon ngan mapuno ka han kaaram nga tikang han Ginoo? An pulong han Dios amo an imo basahon, pamalandungan ngan kinabuhion. Ano an siring dinhi? Ngan an kalipay ha kasingkasing nga naghatag ining kalamrag han aton panghunahuna. O kita, ha? Verse 8, "Ang mga tuntunin ng Panginoon ay tama, sa puso nagbibigay kagalakan. Ang mga utos ng Panginoon ay malinaw at nagbibigay liwanag sa kaisipan." Wow, sangkay. Kumusta an imo kinabuhi yana nga aga? Siguro masiring ka, "Pastor, di na ak maaram ano it hihimuon kay amo ini." Madali mo la ma-identify ito nga grupo or ito nga mga nagtutdo nga gingamit an pulong han Ginoo kon tama or hindi. Nga dida nga ikaw namalandong, nagkinabuhi, ngan nagaaram han pulong han Ginoo. Ngan ikaw nagkinabuhi hito. Diri la kutob nga imo gin-adman, imo ginababasa, kundi ginkinabuhi mo an pulong ha Ginoo kada adlaw. Salit sangkay, an tawo nga ada ha pulong han Dios nagapamalandong, siring an Psalms 1, sugad han kahoy nga natanom ligid han sapa, nga bisan maabot an katsirak, diri malalaya, kundi padayon nga namumunga. Ungod man ito, kay ha dida nga ikaw ada ha Ginoo, mahimo nga marig-on, nahimo ka nga mabinungahon. Ha dida nga ikaw nagapadayon pagpamalandong han pulong han Dios. Mag-aampo kita yana nga aga. Amay nga Dios nga makagarahom, salamat han imo mga pulong. Tam-is ngan karasa la pamalandungan ngan amon pag-aadman. Tuguti, Ginoo, nga diri la kutob namon nabaroan. May-ada kami mga kaaram mahitungod han imo pulong, kundi amon ini kinabuhion kada adlaw. Salamat, O Dios, han amon mga kabugtoan, aga-aga pa nakapamalandong pinaagi han imo mga pulong. Kay an imo pulong kalamrag, giya, suga, ngan amo ini nagahatag ha amon hin kinabuhi nga mainuswagon. Buligi an amon mga kabugtoan nga ada han mga problema. Buligi an ira pamilya, an ira trabaho, an ira pakabuhi. Labi na an amon mga kabugtoan nga adto nasalanta han makusog nga baha o uran, hangin didto ha Metro Manila or Luzon. Buligi hira. I-comfort mo hira, Ginoo. Ngan hin-o man, ano man an ira kahimtang yana, hain man ha bug-os nga kalibutan, kutob han nakabati hini nga mga pag-ampo, ako nagaampo hin kamurayaw, kalipay, ngan bendisyon tikang ha imo. Ini an akon mga pag-ampo pinaagi han ngaran ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Sangkay, nagatuo ako nga an Ginoo matinumanon an iya saad. Ngan kon ikaw padayon, salit nagadasig kami ha imo nga magbasa ka hin Biblia. Basaha an pulong han Ginoo, kay an pulong han Dios amo an kalamrag, giya, suga han imo kinabuhi. Ha panahon nga aada ka han mga problema at mga panginahanglan, an iya pulong asya it imo gabay. Ngan ikaw magmadinaugon, magmanilampuson, ha dida an kinabuhion mo an pulong han Dios. Salamat han kada usa. Salamat han waray niyo sawa, ngan padayon kamo nga nakatutok. Adto nagapadayon nga nagapamati ha radio, ngan ha Facebook, damo nga salamat ha iyo. Di ko kamo mausa-usa. And salamat han imo panahon. Ngan akon mga pag-ampo nga ikaw, ngan an imo pamilya, bendisyonan ka han Dios. Ngan maging mainuswagon ka, diri la financially, kundi ha ngatanan nga aspekto han imo kinabuhi. Hangtod buwas na liwat nga higayon, ini nga iyo sangkay, Pastor Cito Cantuli. Kaupod ko didi ha technical side, hi Kuya Ariel Peñalosa. Nagsisiring kami ha imo yana nga aga nga higugmaon ka gud han Dios, ora-ora. Bugto, aada ka ba ha sitwasyon han imo kinabuhi nga nagugupong ka o nagbibiling ka hin kabatonan han imo mga pakiana ha kinabuhi? O kon diri ka na maaram kon ano it imo hihimuon? Bugto, may-ada hito kabatonan ngan kasulbaran han imo mga problema. Inaaghot ta ikaw ha pagpamati hini nga programa, Pamalandong. Ha kada alas 5 ngadto alas 5:30 han aga, Lunes ngada ha Sabado nga adlaw, didi hini nga estasyon, 97.5 DYFE FM, unang tugon ng pamayanan.